Дорооболоруҥ! Бу күннэргэ Үөһээ Бүлүү улууһугар үгэскэ кубулуйбут сылын аайы ыытыллар бэтэрээннэр спартакиадалара саҕаланна. Икки күн устата бэтэрээннэр уопсайа 11 спорт көрүҥэр күрэхтэһиэхтэрэ. Күрэхтэһиигэ 17 нэһилиэктэн уопсайа 204 донтон тахса спорт бэтэрээнэ кэлэн кытта сылдьар. Икки бииргэ ити намнары кыайдым. Оттон да оонньуу быраттанным. О тэрээһин наһаа үчүгэй диэн Оттон маннык бу кырдьаҕастар ыспартыкаалар тэриллэрэ олох наадалаах. Оттон кырдьаҕас дьон дьиэҕэ олорон хаалбакка эдэр хаастаах табаарыстарын көстөн ааллара бэрт буоллаҕа дии. Спартакиадаҕа спорт араас көрүҥэ, холобур, дартс, бальнай үҥкүүлэр, остуол оонньуулара эмиэ киирдилэр. Бастакы күн хабылык хаамыска күрэхтэһиититтэн саҕаланна. Хабылыкка хаамыска оттон бу киһи холобур саастаах киһи сиэ ыалдьар, атаҕа ыалдьар, илииҥ ыалдьар, ону киһи уһуннук кыайан эчиллибэт. Саамай тыҥааһыннаах киирсиилэр быйыл иккис төгүлүн ыытыллар волейбол көрүҥэр буоллулар. Тэрээһин үчүгэй. Хамаандалар да күүстээхтэр, бэлэмнэммиттэрэ биллэр. Аны Аниская кисиэхпит тэһэнибит. Бастакы хамаанданы Тамалакаан хамаандатын кытта оонньоотубут. Бастакы партияны уһуннук кытаанахтык оонньоон бараммыт, хотон баран иккискэ свободно хоттубут. Уксай нэһилиэккэ хамаандата хайдах быһылаах тиэхэнигити бэйэ хамаандагатын? Орто. Орто. Онтон бэҕэтиэр эрэллээххэ тутта волейболга Эрэллээхпит эһэ. Команда. Команда күүстээх. Этэҥҥэ. Чэ, көрдөрөн ийэ боонньу. Эһиэхэ ханаан Үөһээ Бүлүү улууһуттан үс хоһуун стадионтан улуус сонуннарын кылгастык билиһиннэрдим. Кэлэр биэриилэрбитигэр өссө даҕаны билиһиннэрэ туруохпут. Көрсүөххэ диэри.